Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те Елчӗксем. Районта нумай ҫул ӳсекен курӑк 10 000 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Пӗрремӗш хут ҫулма палӑртнин 95 процентне пурнӑҫланӑ та. Ӑна утӑ тата сенаж тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлекенсемпе пирӗн корреспондент Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Ҫакна халӑхра курӑк калаҫать теҫҫӗ. Апла пулсан шӑпах ӑна хатӗрлемелли, ӑна кӗртмелли вӑхӑт ҫитнӗ. Елчӗк районӗнчи Труд хуҫалӑхра ҫине тӑрсах утӑ хатӗрлеҫҫӗ. 404 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк. Вӗсенчен 300 ытла гектарӗ ҫинче выльӑх-чӗрлӗх валли утӑ сенаж тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Ытларах халь эпир рулонлӑ тюксемпе туса ӗнтӗ турттарса пӗтернӗ. Пирӗн планпа утӑ хатӗрлемелле кӑҫалхи ҫул 450 центнер. Эпир 350 центнерне уже хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ку уйра мӗн пурне плана тултаратпӑр тесен те шутлатпӑр. Ҫу кунӗн кашни сехечӗ ылтӑнпа тан тенине тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ хуҫалӑхра. Тӑваттӑра тухнӑ куккурус уйне ҫумсемпе ним ҫамран сапса пӗтертӗмӗр. Ҫав водительсемех, ҫав трактористсемех пирӗн халь ирхине саккӑр хыҫҫӑн ӗнтӗ шӑрӑхланнине пула утӑ ҫине тухнӑ, пурте утӑ турттаратпӑр, канман. Кӗске вӑхӑтра ӗнтӗ пурне те пуҫтарса ӗҫлесе хӑварас тетпӗр. Утӑҫи вӑхӑтӗнче тивӗҫлӗ канурисем те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Германов ӗҫе лайӑх йӗркелесе янипех кунта пенсионерсем ҫулла чылайӑн ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Антонина Баранова. Вӑл канӑва тухиччен те Труд хуҫалӑхра вӑй хунӑ. 36 ҫул ытла ҫак предприяти енне выртакан ҫула такӑрлатнӑ. Эпӗ ӗнтӗ мӗн ачаранпах ял хуҫалӑх колхозра вӑй хуратӑп. Колхоза пулӑшатпӑр. Эпир ҫемйипех ӗҫлетпӗр. Упӑшка та ман колхозра ӗҫленӗ, ывӑл ача та. Хай кин тоже колхозра ӗҫлет. Утӑ тиеме килтӗмӗр. Ҫамрӑк пурӑнси валли ялан тӑратпӑр утӑ. Ӗҫне кура пулӑшӑвӗ те пур хуҫалӑхран. Шалупа пӗрле уйра тӑрӑшакансене утӑ та валеҫеҫҫӗ. Кашни куншӑн пилӗкшер тӑваткал тӗрке пани кама савӑнтармӗ? Районти ытти хуҫалӑхра та паян выльӑх апачӗ хатӗрлессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. 8 000 яхӑн гектар ҫинчен ҫулнӑ курӑка утӑ тума, сенаж хатӗрлеме тата мӑйракаллӑ шултра выльӑха ҫу кунӗсенче ҫитерме яраҫҫӗ. Хальлӗхе 14 000 тонна сенаж, 5 000 яхӑн тонна утӑ хатӗрленӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлессипе «Победа» пӗрлешӳпе «Комбайн» предприяти палӑртса хӑвармалла. Асӑннӑ хуҫалӑхсем сенаж виҫе-виҫӗ кун ҫурра хыврӗҫ. Техӗмлӗ те пысӑк пахалӑхлӑ апат хатӗрлерӗҫ вӗсем. Аслӑ Пӑла Тимешсем утӑ янтӑланӑ чухне ҫӗрле те ӗҫлерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.